Yan, may sabaw. Sabaw ng gulay. Ayan, oh. Ipatry lang namin. Try ng kunti. Be! First time. Ano yan? Yummy? Isa pa. Be? Tsura. Sino yan? Si Adi. O, ito naman si Abi. Si Adi. Si Abi naman. Tama na yan. Tama na yan. Patry lang, patry lang. Abi. Isa kay... Hindi, inula. Ano lang? Push. Ayaw. Yun yung push. Si Adi. Si Abi. Si Abi. Try. Yummy. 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 Enough na. Enough Tama na. na yan. Tama na. Dinengdeng. Primerong first time tikim ng dinengdeng. Ayan, oh. Gulay. Sabaw lang. Nang may mga gulay-gulay.